สวัสดีครับทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับขอเสียงกันหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยทุกคน มีหนึ่งท่านโอเคเป็นไงกันบ้างครับเรียนมาเมื่อเช้าตอนนี้มีคนอยู่ในคลาสด้วยกัน27คนนะครับผม28แล้วรวมอาจารย์ด้วยก็น่าจะมีกิจกรรมให้พวกเราทำเหมือนเดิมครับสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราได้ก็คือเริ่มค้นพบตัวเองบ้างแล้วก็เข้าใจในตัวเองบ้างครับแล้วก็เอาสิ่งตรงนั้นน่ะเริ่มมาเขียนนะฮะสิ่งแรกที่อาจารย์วันนี้อยากให้พวกเราทำก็คือเป้าหมายในชีวิตของพวกเราคืออะไรบ้างเอาแค่หัวข้อก่อนนะเอาแค่หัวข้อครับในวันนี้อาจารย์อยากรู้ว่าพวกเรามีความคิดยังไงมีเป้าหมายยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาเป้าหมายของแต่ละคนน่ะมาให้แต่ละคนสื่อสารกันเองมาสื่อสารให้อาจารย์ฟังให้อาจารย์ครับว่าเรามีเป้าหมายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นหรือเป้าหมายระยะยาวครับเขียนมาก่อนได้เลยขอเวลาสักประมาณกี่นาทีดีทุกคนมีใครเอา5 นาทียกมือขึ้นมีใครเอา10 นาทียกมือขึ้นโอเค10มาแล้วนะครับ10มาแล้วโอเคเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดงั้นขอสักประมาณ10 นาทีเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันขอ10 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเข้าไปในตัวเนื้อหาของวันนี้เลยนะครับผมไปลุยถ้าใครมีไอเดียอะไรของตัวเองครับก็คือใส่มาได้ทั้งหมดเลยนะครับได้หมดก็อาจจะมีเอาเป้าหมายตรงนี้ก่อนเอาเป้าหมายของตัวเองก่อนเลยนะครับใครอยากจะเลี้ยงหมาใครอยากจะเลี้ยงแมวใครอยากจะอยู่บ้านมีความสุขเป้าหมายตัวเองได้หมดเลยครับตัวนี้แล้วเราค่อยไปลงรายละเอียดว่าเป้าหมายระยะสั้นเป้าหมายระยะยาวของเราเป็นแบบไหนไม่กำหนดนะครับอาจารย์จะไม่จัดอยู่ที่ความต้องการของแต่ละบุคคลของเราเลยนะครับผมแล้วท้ายที่สุดพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของเราเองครับอาจารย์ให้พวกเราลองไปนึกดูว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรครับ
เคครับสวัสดีครับทุกคนงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราก็จะมีตัว PowerPoint ให้อยู่ในตัว Google Classroom แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว text นะครับของ chapter นี้อยู่ใน Google Classroom แล้วเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมลองไปอ่านดูเพิ่มเติมจาก text ได้นะครับผมสิ่งที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ self-editing and professional way to improve your work สิ่งที่เราต้องเริ่มมองในงานของเราเองครับเวลาสมมติเราเริ่มเขียนงานเนี่ยก็คือการที่เราต้องมองในมุมของที่เราเป็นนักอีดิเตอร์นะครับอีดิเตอร์ของไม่ว่าจะเป็นของตัวออนไลน์อีดิเตอร์หรือมองในมุมของตัวที่มันเป็นสำนักหนังสือพิมพ์หรือสำนักพิมพ์นะครับสิ่งที่อาจารย์สอนมาตลอดเนี่ยมันจะไม่ใช่ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือจะไม่ได้ give rules ไม่ได้ให้กฎนะครับแต่ให้เทคนิคในการเขียนเพราะว่าหลายครั้งที่เราได้ไปเรียนในโรงเรียนหรือมหาลัยครับเราจะได้เป็นกฎเกณฑ์มาใช้เป็น passive บ้างใช้เป็น active บ้างห้ามใช้jargon บ้างห้ามใช้พวกคำแสดงบ้างนะครับแต่เวลาเราไปเรียนหรือว่าเราไปใช้งานจริงๆเวลาเรียนกับใช้งานจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะแตกต่างจากการเรียนค่อนข้างมากนะนั้นสิ่งที่เราเขียนเพื่อไปใช้งานเพื่อจะไปเป็นพวก editor เพื่อที่จะไปพิมพ์ในสำนักพิมพ์ในโรงพิมพ์มันจะมีความหมายที่แตกต่างกันมันจะไม่เหมือนกับการที่เรียนในโรงเรียนแล้วเทคนิคของการอ่านเทคนิคของการเขียนให้คนอ่านมันจะแตกต่างกันจากการเขียนที่มันเขียนเป็นพวกอะคาเดมิกเขียนเพื่อให้อาจารย์อ่านนะครับงั้นแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์จะสอนตั้งแต่ในคลาสนี้แหละเราจะไม่ได้ให้กฎเกณฑ์ของมันแต่จะให้เทคนิคให้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในอนาคตในมุมมองนะครับงั้นสิ่งที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังทุกๆคลาสที่เรามาเจอกันก็คือ1ก็คืออาจารย์จะให้เทคนิค2คืออาจารย์จะเปิดพวกคลาสที่เป็นเทคนิคของเมืองนอกของต่างประเทศที่เป็นในมหาลัยต่างประเทศให้พวกเราดูครับว่ามันมีเทคนิคแบบไหนอย่างไรและมุมมองเป็นแบบไหนนะครับอันที่3ก็คือเราก็ต้องลงมือทำลงมือทำเขียนให้เยอะๆแรกๆเขียนไม่โอเคไม่มีปัญหาหลังๆก็เขียนให้มันเป๊ะขึ้นดีขึ้นเขียนให้เข้าใจขึ้นเขียนให้มากขึ้นนะครับในวิชาของอาจารย์เนี่ยก็เหมือนที่เล่าให้ฟังครับคือมันไม่ได้ยากแล้วอาจารย์ก็ค่อนข้างไม่ได้ซีเรียสเรื่องแกรมมาเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราทำก็คือพยายามเขียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามฟังแล้วพยายามเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วถ้ามีคำถามอะไรนะครับในสิ่งที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมันดูเหมือนไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวดูเหมือนไม่ค่อยได้มีเนื้อหานะครับแต่เทคนิคพวกนี้แหละคือเทคนิคที่มันได้ใช้เวลาเราไปทำงานจริงๆแล้วก็เอาไปเขียนอีเมลจริงๆแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับเขียนเพื่อให้คนเขาตั้งใจอ่านของเรานะครับผมโอเคแล้วก็จะให้เทคนิคเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับรวมถึงการให้เทคนิคในการพูดถึงเรื่อง strong verb pitfall ต่างๆนะครับผมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแก้สไลด์นิดนึงโอเคนะครับ โทษดีหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยเริ่มจากการเขียนพอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนี่ก็คือเราเริ่มจากสวิชจากเราในฐานะที่เป็นไรเตอร์ให้เป็นอีดิเตอร์ให้เป็นทั้งเป็นพวกบก.มองมุมว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเขียนออกไปเนี่ยมันตรงใจกับเขาหรือเปล่าเขาบอกว่า in writing เนี่ย you plan your message document based on what you accomplish and your analysis of the reader สิ่งที่สำคัญก็จะเห็นคำว่า analysis of the reader
นี่คือสิ่งที่เราต้องมองถึงเห็นถึงผู้อ่านนะครับเป็นหลัก which discuss in the brainstorm content possibility organized in logically and creating a full draft always think about of the piece of the first draft because your every message whenever is nature length and deserve editing it you benefit from it พูดง่ายว่าในขณะที่เราเขียนเรามองถึงว่าในสิ่งที่เรา brainstorm content ออกมาเราจะไป matching กับใครคือผู้อ่านของเรา in editing เนี่ย review your first draft a lot เขียนรีวิวมันดูว่าในขณะที่เราใน first draft ของเรามันมีอันไหนบ้างที่เราควรต้องแก้คำภาษา message ในอีกมุมมองที่ไม่ใช่เป็นมุมมองของผู้เขียนอ่านรู้เรื่องไหมมันก็จะเข้าสู่ในอีกกระบวนการหนึ่งก็คือ improve reading พยายามหาเรื่องเกี่ยวกับ spelling grammar punctuation เพราะคำพวกนี้เนี่ยมันทำให้การเขียนหรือการอ่านพูดง่ายว่าทำให้การอ่านมันอ่านแล้วติดขัดอ่านแล้วสะดุดอ่านแล้วไม่ไหลลื่นเพื่อที่จะแก้พวก error ต่างๆงั้นแสดงว่าเราในฐานะที่ผู้เขียนเนี่ยเราต้อง switch role ไปในแต่ละ role เพื่อที่จะให้เราเข้าใจกับมันมากขึ้นในฐานะอะไรในฐานะผู้เขียนในขณะที่เขียนในขณะที่แก้ first draft ในขณะที่ตรวจก่อนที่จะส่งไปเราจะต้องอย่ายึดติดกับตัวงานของเราเพราะเมื่อเรายึดติดแล้วเนี่ยมันจะทำให้งานเราไม่ได้ถูกแก้ไขให้กับคนอ่านเหมือนเราจะยัดเยียดงานให้คนอ่านตลอดเวลางั้นเราต้อง switch role ตัวเองให้ไปอยู่ในฐานะบรรณาธิการ switch role ตัวเองให้ไปอยู่ในฐานะ reader ผู้อ่านเทคนิคแรกที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจหรือเขียนแล้วก็ editing ของมันได้ง่ายที่สุดก็คือการที่เรา print out ออกมาแล้วก็ take note เลยว่าตรงไหนมีปัญหาตรงไหนต้องแก้การได้จับการได้ดูการได้เห็นการได้เขียนแล้วก็ make mark up เลยว่าอันนี้ควรจะต้องแก้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาจากการเขียนของเราได้มากขึ้นอีกออปชันหนึ่งเราสามารถ edit ได้จากตัวคอมพิวเตอร์เราก็เลยก็ได้ไม่ว่าจะใช้โปรแกรมเหมือนที่อาจารย์เคยบอกไปว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวออนไลน์เข้ามาช่วยในการ edit ให้งานมันดีขึ้นมากขึ้น mistake น้อยลงเป็น proof reading รอบสุดท้ายก็ช่วยได้เหมือนกันด้วยตัวอาจารย์เองอาจารย์จะชอบใช้วิธีการเวลาสมมติอาจารย์เขียนตัวjournal เวลาอาจารย์ส่ง journal ไปที่ส่งตีพิมพ์ journal จะรู้สึกว่าไอ้ตัว journal เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีตัวที่การทำ proof reading ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเมื่อกี้ได้ยินเสียงอาจารย์กันไหมอ่ะเสียงอาจารย์หายไปพักนึงค่ะอาจารย์โอเคครับงั้นก็สิ่งที่อาจารย์ส่วนใหญ่จะชอบเนี่ยนะแป๊บนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ไมค์แป๊บโอเคโทษทีครับเมื่อกี้สายเหมือนจะหลุดหน่อย
ตอนที่อาจารย์ส่งตัว journal ตัวเขาเรียกว่า paper ของอาจารย์ไปตีพิมพ์ที่ต่างประเทศนะครับเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์ทำโพสต์ดอกอยู่ที่จุฬาครับก็ช่วยอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาเขียนresearch journal คราวนี้ในการขั้นตอนในการทำ research journal เนี่ยหรือว่าในขั้นตอนที่พวกเราเองที่จะเจอกันในอนาคตนะครับก็คือในขณะที่เราเขียนเนี่ยเราเขียนภาษาไทยเนาะเราจะมีขั้นตอนหลากหลายขั้นตอนครับอย่างของขั้นตอนคนที่ทำ journal เนี่ยอันแรกนะครับก็คือเราเขียนเป็นภาษาไทยขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแปลเป็นภาษาอังกฤษพอแปลเสร็จปุ๊บในแปลแรกเนี่ยเราก็ทำ edit 1ในขณะภาษาไทยก็เป็นทำเขียน edit เนอะดับ1ดับ2ดับ3พอเสร็จปุ๊บพอดับได้แล้วเราส่งไปแปลหรือแปลขั้นตอนการแปลพอแปลเสร็จปุ๊บทำดับ1ดับ2ดับ3เหมือนกันพอแปลเสร็จปุ๊บต้องนำตัวเนี้ยไปทำการตรวจ proof reading เรื่องภาษาก่อนตรวจภาษาเราอาจจะใช้ professional proof reading ก็ได้แต่ก่อนที่เราจะส่งเขาไปหาเขาเนี่ยเราก็ต้องทำการด้วยตัวเองก่อนนะหลังจากนั้นนะครับเขาอาจจะมีการให้ peer review ก็คือคนที่ในฐานะผู้อ่านมานั่งอ่านดูว่าเปเปอร์ของเราหรือว่าเอกสารของเราหรือว่า research paper ของเราเนี่ยอ่านเข้าใจไหมถ้าอ่านเข้าใจดูใช้ได้แล้วเราก็สามารถที่จะส่งไปตามสำนักพิมพ์ต่างๆในเมืองนอกเพื่อให้เขาตีพิมพ์เป็น research paper เป็น research journal ได้นะครับหลังจากนั้นพอเราส่งไปที่แต่ละสำนักพิมพ์ในสำนักพิมพ์นั้นเนี่ยเขาก็ต้องมี editor ก็คือเป็นบรรณาธิการเขาก็จะดูว่าตัว paper ของเราเนี่ยหรือว่า research paper ของเราเนี่ยมีความเข้ากันกับผู้อ่าน research journal เขาไหมถ้ามีความเข้ากันแล้วตรงกับหัวข้อที่เป็นหัวข้อของ journal นั้นอย่างเช่นนิตยสารของeducation science หรือ education technology แล้วเราส่งเรื่อง education technology ในปี 2022 เข้าไปหรือ 2025 ในอนาคตเข้าไปมีความตรงกันกับผู้อ่านพูดง่ายว่าผู้อ่านเนี่ยต้องการหัวข้อนี้หรือ relate กับหัวข้อนี้ editor ก็จะมองว่าอ๋อโอเคงั้นสิ่งที่คุณเขียนมาเนี่ยผู้อ่านเราเข้าใจนะงั้นแสดงว่าขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราควรจะเขียนเพื่อผู้อ่านในแต่ละกลุ่มนั้นๆนะครับเพื่อที่จะปลายทางให้สำนักพิมพ์นั้นที่มีผู้อ่านกลุ่มนั้นเขารับเราเข้าไปหลังจากที่ editor เขารับของเราเข้าไปแล้วดูว่าใช้ได้เขาก็ส่งให้ peer review อีกท่านหนึ่งอีก2ท่านอีก2ท่านเพื่อให้ดูว่าในตรวจสอบความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาความถูกต้องของเรื่องภาษาความอ่านเข้าใจต้องมีการปรับแก้มากน้อยขนาดไหนเพื่อให้งานของเราเนี่ยมันโอเคมันเวิร์กมันใช้ได้นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะส่งถ้าสมมุติว่ามีการปรับแก้ก็ส่งมาให้เราแก้เรียบร้อยหลังจากนั้นเขาก็จะให้เป็นหน้าที่ของ editor หรือว่าเป็นกองบรรณาธิการเขาเป็นคนดำเนินการต่อนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปตีพิมพ์ที่เมืองนอกได้ในฐานะของ research journal นะครับคราวนี้ในขั้นตอนเราจะเห็นว่าใน process มันค่อนข้างยาวมากกว่าของเราที่เราเขียนใน draft แรกเป็นภาษาไทยเนี่ยจนถึงสุดท้ายที่ไปถึงผู้อ่านเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะแล้วมีการในแต่ละขั้นตอนนั้นมีการ edit ตลอดเวลางั้นเราต้องหา strategy ของตัวเองครับว่าเราเองเนี่ยชอบ edit แบบไหนแล้วเราจับได้ดีที่สุดบางคนชอบ print out ออกมาแล้วมา edit บางคนชอบ edit on screen พิมพ์คิดไปเขียนไปคิดไปเขียนไปคิดไปเขียนไปนะครับแล้วแต่เพราะอันนี้มันคือเทคนิคที่ให้แต่ละคนไปปรับปรุงในของตัวเองอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการ track your change ช่วยได้เยอะมากมันจะทำให้เราเห็นว่าโดยเฉพาะตัวที่มันเป็นใน Microsoft Word ครับที่มันจะมี draft แรก draft 2 draft 3แล้วมัน track change ได้ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันใน draft 1กับ draft 2มันทำให้ความหมายในการเขียนมันเปลี่ยนหรือเปล่า
ในดับ2ไปดับ3ความหมายเปลี่ยนหรือเปล่าดับ3ไปดับ4มันไม่ใช่แค่ความหมายภาพใหญ่วิชั่นโกมันหายไปเลยหรือเปล่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำตัว track change ไว้ด้วยนะครับ track your change นะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาคุณเขียนไปปุ๊บคุณจะ lost และหลงจากในสิ่งที่เขียนออกมานะครับสิ่งที่สเต็ปแรกที่คนเขียนในฐานะเราเป็นผู้เขียนเนอะแล้วก็ต้องทำหน้าที่อีกหมวกหนึ่งก็คือ self editor สิ่งที่เราต้องสำคัญก็คือเราต้องสมมติว่าเราเป็น editor คนนั้นเพื่อที่จะได้มองในมุมว่าเขาต้องการอะไรคนอ่านคือใครแล้วใครอยากจะได้อันนี้หลายครั้งนะครับคนเขียนเนี่ยโดยเฉพาะผู้เขียนเนี่ยจะชอบเขียนไปอีดิทไปเขียนไปอีดิทไปแล้วก็จะวังวนอยู่ในอ่านไปเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญในการไม่ว่าจะเป็นดราฟต์แล้วก็มาเป็นถึงตัวอีดิทเนี่ยให้หยุดพักโอเวอร์ไนท์หรือว่าข้ามคืนเพื่อที่จะบางครั้งเราสามารถที่จะเบรกจากวังวนนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเอกสารโดยเฉพาะอีกรอบหนึ่งค่อยกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งเพราะถ้าคุณอีดิทไปเรื่อยๆความคิดมันก็จะอยู่แค่ตรงจุดนั้นโดยเฉพาะเวลาเราอยู่ในมุมของนักเขียนเราใส่หมวกของนักเขียนพอหมวกของนักเขียนมากๆไปก็ทำให้เราไม่เข้าใจในมุมของผู้อ่านเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงวนอยู่ในอ่างอย่างเดิมได้นะครับโอเคเหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเวลาสมมติว่าเราเขียนเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วแก้1แก้2แก้3ปัญหามันมักจะเกิดตรงที่ว่าเมื่อเราแก้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เราแก้เนี่ยมันมักจะไปกระทบภาพรวม big and small picture of what you're writing เวลาใน macro level สิ่งที่คอนเทนต์ที่เราอยากจะ deliver ไปมันคืออะไรตัว micro level language viewpoint สิ่งที่คุณต้องการมันคืออะไรเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เวลาเราเขียนแล้วเรางงสับสนวุ่นวายแล้วเกิดปัญหาในการเดินต่อไปในอนาคตอีกเพราะเมื่อเราเปลี่ยนจากดราฟที่1เป็นถึงดราฟสุดท้ายมันมักจะไม่เหมือนกันนั่นคือจุดที่จะมีปัญหาเวลาเราสื่อสารออกไปแล้วบางครั้งเราเขียนแบบplanning ไว้ถึงเราเขียนแบบ planning ไว้แต่พอเขียนไปเอ๊ะทำไมมันหลุดแพลนซึ่งไม่เป็นปัญหานะครับเพราะหลายครั้งนักวิทยาศาสตร์เขียนไปคิดไปเขียนไปก็เยอะไปมันถึงบอกว่าเทคนิคมันถึงบอกว่ามันไม่มีกฎนะครับอาจารย์ไม่ได้ให้กฎพวกเรานะแต่อาจารย์ให้แค่เทคนิคให้แต่ละคนมีสไตล์เป็นของตัวเองเขียนเป็นของตัวเองสื่อสารให้ผู้อ่านเข้าใจเป็นของตัวเองนะครับนี่คือเหตุผลว่าอาจารย์ไม่ให้กฎแล้วมันก็จะเป็นแค่เทคนิคให้พวกเราไปดูอันไหนใช้ก็ใช้อันไหนไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้แต่เอาคำที่อาจารย์จะดูก็คือทำให้อ่านรู้เรื่องไหมสื่อสารได้ไหมเข้าใจมันไหมแล้วมันน่าติดตามไหมนี่คือจุดที่อาจารย์อยากได้นะครับวิชาอาจารย์เลยเป็นวิชาที่มีแต่เทคนิคทั้งนั้นเลยไม่ได้มีกฎแล้วก็มีเทคนิคหลากหลายที่มาให้พวกเราดูเพราะว่ามันจะช่วยให้เราในการคิดในการเขียนในการสร้างตัวตนของตัวเองสื่อสารในแบบตัวเองนะครับแล้วทำยังไงให้ตัวเองสามารถสื่อสารได้เต็มที่และดีที่สุดนะครับของอาจารย์ก็เหมือนที่บอกว่ามันก็จะมองเป็น2มุมเนอะทั้งงานเขียนแล้วก็งานสื่อสารที่เป็นพวกวิดีโอนะครับหลังจากนี้สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มดูเป็นงานกลุ่มนะครับงานกลุ่มของอาจารย์อยากได้อะไรจากกลุ่ม4-5 คนนะครับมองถึงเรื่องการทำบล็อกการทำพวก documentary movie short movie หรือทำ storytelling อะไรสักอย่างหนึ่งครับออกมาในรูปแบบพวกของวิดีโอคอนเทนต์นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อยากได้ โดยการลงแรงลงใจเข้าใจนะครับให้กับตัวคอนเทนต์เนี่ยเยอะๆเช่นบางคนอยากจะทำสตอรี่รวบรวมสตอรี่หรือเล่าข่าวหรือเล่าเรื่องนะครับจากเรื่องควีนอลิซาเบธที่2ที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ไปมาเล่าเรื่องจากเบื้องหลังจนถึงปัจจุบันโดยการที่เราเรียบเรียงจากแหล่งซอสต่างๆแล้วมาเล่าใหม่ครับบางคนอยากทำเป็นสตอรี่เป็นหนังสั้นขึ้นมาทำได้ครับอาจารย์ชอบเพราะว่าของพวกนี้มันคือทำแล้วมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มทำแล้วมันออกสู่ข้างนอกทำแล้วมันได้ใช้ในชีวิตประจำวันข้างนอกบางคนบอกอยากทำ advertising 1 ตัวได้ครับได้หมดเลยอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวใช้วิดีโอเข้ามาในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็น storytelling เล่าเรื่อง news ข่าวไม่ว่าจะเป็น advertise ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นก็ได้จะเป็นหนังยาวก็ได้แล้วแต่เรานะครับระยะเวลาก็ประมาณ10 นาทีอะไรเงี้ยครับจะไม่อยากให้ต่ำกว่า10 นาทีมันจะได้มีเรื่องราวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับกลุ่มหนึ่งก็ประมาณ 4-5 คนครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับงานกลุ่มกันนะครับเพราะว่าสกิลพวกนี้มันจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในอนาคตเวลาเราไปทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเราก็เหลืออีกไม่กี่ปีก็ต้องออกสู่ตลาดแรงงานแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งใครที่ทำเป็นของตัวเองนะครับใครมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าใครมีการทำออนไลน์ตัวเองสิ่งที่ตัวเองควรจะสามารถที่จะทำได้ดีก็คือการทำ storytelling ครับคือการเล่าเรื่องproduct ตัวเองบ้างเล่าเรื่องbusiness ตัวเองบ้างเล่าเรื่องงานของที่เราหรือว่า operation ในองค์กรตัวเองได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยจะให้เข้ามาดูตรงว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะทำยังไงให้คอนเทนต์เนี่ยมัน success ของมันก็คือสิ่งที่พอเราอ่านไปแล้วเนี่ยมันเคลียร์ message ที่เราส่งไปไหม message คอนเทนต์ที่ส่งไปเนี่ยมันซัพพอร์ตเป้าหมายเราไหมอะไรที่เราส่งไปอะไรที่เราเขียนอะไรสื่อสารเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนจากสิ่งที่เราเข้าใจหรืออธิบายไหมให้เหตุผลว่าทำไมผู้อ่านเนี่ยมันถึงจำเป็นต้องอ่านไอเดียสเตทเมนต์มีผลต่อโกงไหมโทนเสียงโทนที่ใช้ urgency พอไหม communication กับสิ่งที่เราสื่อสารไปพร้อมกับตัวสิ่งที่เราต้องการสื่อไว้ไหมพวกนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วจะไปส่งผลถึงผู้อ่านว่าผู้อ่านจำเป็นจะต้องอ่านงานเราไหมถ้าผู้อ่านถ้าเราไม่ได้จ่ายผู้อ่านแล้วผู้อ่านเขายังจำเป็นต้องอ่านเราไหมสิ่งที่เราคิดว่าผู้อ่านอยากได้และเขาอยากอ่านจริงๆหรือเปล่านะครับ Big Picture อันนี้เหมือนเดิมครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากที่เรา control เรื่อง context ของเราแล้วทั้ง content context content ที่เราใส่เข้าไปมันส่งต่อผู้อ่านเราขนาดไหนสิ่งที่ช่วยให้งานเขียนของเราเรื่องภาษาดีขึ้นก็ใช้ readability index เข้ามาช่วยไม่ว่าจะใช้ตัวโปรแกรมต่างๆเข้ามานะครับเช็ค sentence paragraph word นะครับพวกนี้ช่วยได้ไอ้2คือ read out loud read aloud ทำให้เราสามารถอ่านออกมาแล้วรู้จักตัวติดขัดตรงไหนเพื่อให้มันไม่เป็นปัญหากับงานของเราครับ sentence ที่ลองเกินไปที่ยาวเกินไปตัดให้สั้นลงได้ไหม structure ของ sentence เนี่ยระหว่างสั้นกับยาวเนี่ย
มีความคอมเพล็กซ์กันมากน้อยขนาดไหนหรือบางอย่างมันสั้นเซนเทนส์มันสั้นเกิดปัญหาตรงที่ว่าสั้นแล้วมันเทอะทะให้ทำให้รวบรวมเซนเทนส์แล้วก็เขียนให้มันสมูทขึ้นซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับผู้เขียนได้ง่ายขึ้นดีขึ้นบางครั้งเราใช้คำที่มันซ้ำเกินไปทำให้มันเกิดการอ่านแล้วเหมือนเน้นทุกคำสิ่งที่เราควรเขียนแล้วควรเน้นครับก็คือเน้นว่าพออ่านจบประโยคแล้วผู้อ่านได้อะไรนี่คือเหมือนกับหนังครับเราไปสรุปท้ายที่ทุกท้ายประโยคว่าอะไรที่เราต้องสื่อสารอะไรคือ key message แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างความน่าสนใจทุกจุดเพื่อให้ผู้อ่านเขายังอ่านกับเราอยู่นะครับ Fancy word คำที่เป็นแฟนซีมากๆจะต้องระวังบางครั้งสื่อสารตรงใจบางครั้งสื่อสารไม่ตรงใจซึ่งคำพวกนี้เวลาเราใช้กับกลุ่มคนหนึ่งได้กับอีกกลุ่มคนหนึ่งต้องระวังการใช้ repeat word ending เพื่อที่จะให้ goal is to help you develop a feel for well put together sentence and how to build them and don't forget notice problem you can correct it without thinking about the rules บางครั้งก็จะมีกฎหรือมีเทคนิคที่พูดว่า moving จาก passive to active voice จะช่วยให้งานมันสวยขึ้นแต่เหมือนเดิมครับขึ้นอยู่กับบริบทผู้อ่านอาจารย์จะให้ตรงนี้นะในหนังสือมันเขียนเป็นกฎในหนังสือเขียนเป็นเทคนิคแต่อาจารย์จะบอกว่าของพวกนี้มันอยู่บริบทในการเขียนแล้วขึ้นอยู่กับผู้อ่านว่าผู้อ่านเป็นใครอย่างไรและบริบทใน sentence นั้นเป็นแบบไหน there is there are เป็นคำที่ฟุ่มเฟือยตัดได้เพราะว่าบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องใช้ cutting have and have not have and have not แก้ได้ช่วยให้มันอ่านแล้วไหลลื่นขึ้นเยอะ using passive ตัวนี้ช่วยได้ที่ขึ้นประเด็นจะเห็นได้ว่าคำพูดตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้งานเรามันสวยขึ้นได้นะครับสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราดูหลังจากนี้เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอ Academy ที่เกี่ยวกับตัวของงานเขียนของ University of Chicago นะครับอาจารย์ชอบไอเดียของเขาในการเขียนในการอ่านในการทำอาจารย์คิดว่าอาจารย์อันนี้มันชั่วโมงกว่าๆเนาะเรายังมีเวลานะครับอาจารย์จะเปิดตรงนี้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องการบ้านกันเนอะว่าการบ้านเราเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ให้เราส่งกันเมื่อไหร่นะครับใช้เทคนิคนะครับกรุณาใช้เทคนิคจากในคลิปนี้เอามาใช้งานได้มากที่สุดนะครับคำถามให้อาจารย์เปิดซับเป็นภาษาไทยหรือซับเป็นภาษาอังกฤษครับแต่ถ้าซับเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นซับที่แปลแบบงงๆนะแต่ถ้าซับภาษาอังกฤษมันจะตรงกว่า
ถ้าใครอยากให้เปิดซับภาษาอังกฤษยกมือขึ้นยกมือให้อาจารย์หน่อยโอเคมีใครอยากมี2คนเนาะมีใครอยากให้เปิดซับภาษาไทยบ้างครับงั้นซับภาษาไทยภาษาไทยจะ5-6 คนนะครับงั้นเป็นซับภาษาไทยนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับอาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ในตัวตัว PowerPoint ของอาจารย์เหมือนกันนะครับใครอยากไปเปิดย้อนดูได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องโฮมเวิร์กการบ้านกันนะครับพยายามเอาเทคนิคจากตรงนี้มาให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีตัวอาจารย์เองจะไม่ได้เหมือนพวกอาจารย์ภาษาอังกฤษทั่วๆไปจะเน้นให้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เน้นใน business ได้ส่งงานได้เขียนงานได้นะครับก็เลยจะชอบเทคนิคแบบนี้โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับไลน์หาอาจารย์ส่วนตัวได้เลยนะครับถ้าใครไม่กล้าถามในห้องถ้าใครหรือทิ้งคำถามไว้ในกลุ่มก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะแล้วถ้าใครอยากให้อาจารย์ปรับวิธีการสอนแบบไหนแจ้งอาจารย์ได้เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์อยากคือเราไม่ได้เจอหน้ากันอาจารย์ไม่ได้เห็นฟีดแบ็กไม่ได้เห็นหน้าเราทุกคนครับบางครั้งอาจารย์พูดเร็วไปบางครั้งอาจารย์พูดช้าไปบางครั้งอาจารย์ให้แต่เทคนิคพวกเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมแจ้งอาจารย์ได้เลยนะครับอาจารย์สบายๆนะขอให้บอกนะครับถ้าไม่อยากบอกต่อหน้าทุกคนอื่นไลน์มาบอกอาจารย์ก็ได้นะครับส่วนตัวก็ได้นะครับบอกได้หมดเลยไม่มีปัญหาครับผมอยากให้พวกเราเรียนแล้วมีความสุขแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ All right, let me go ahead and get started. Please do finish eating. That way I'm confident that you're getting something of value out of this session. My name is Larry McInerney. Let me tell you a little bit about why I'm here and what we're going to talk about and why I hope I can be valuable for you. I'm the head of the writing program here at the University of Chicago. But what's probably more relevant to you is that I have a long-standing consulting practice, not only with other universities, but with a lot of professional firms, businesses, NGO, policy institutes, etc., who hire me to come to work with people who are working for them, that they have hired mostly out of places like the University of Chicago. And they hire me in a desperate attempt to, this is going to sound overdramatic, to save your jobs. This is way overdramatic. But sometimes not. I just had, last month, I had for break, I had somebody from a professional firm come and spend a week with me here in Chicago because he was about to lose his job for writing issues. What is so frustrating to everybody about this is that the writing issues involved are actually conceptually extremely simple.
This is so much easier than the stuff you people study. What I do is so easy. What you do is so hard that it frustrates everybody that people who are the best in the world at this hard stuff have trouble with what's actually pretty easy stuff. So what I'm here to talk to you about is two levels. One is sort of a high level, explaining why it is that people who are really, really smart, like faculty at the University of Chicago, students at the University of Chicago, really smart people, why do they have trouble writing effectively? Just why is that? Writing doesn't seem to be that hard. Well, all right, give me a first contribution. Why do I have a job? Why do people who are really smart have trouble writing well? Not used to it. That's beautiful. Say that. What do you mean? Can you elaborate a little bit? Because like most of us, like things we do is reading, Right. accumulating knowledge, Right. but we don't express it that much often. I want to pull this a little more out. He says you're not used to writing well. I can't agree. This is so important, and I agree so much, but I want to push it in a way that you probably didn't even mean. I would be willing to bet that over the course of your careers, you've done a lot of writing. You've been in school for how many years? 16, 18, 20. I'm sorry, what? It's a touchy subject. I walk around with a t-shirt. Actually, I work out with a t-shirt that says graduate student because I'm still officially a graduate student at the University of Chicago. Well, actually, I'm not. I would be if 15 years ago, they hadn't realized that they needed to cut me off because I skewed the data results. You know, they need to get people finishing, and when you've got somebody who's been on the campus since 1977, then it doesn't look good for the statistics. Very, very sensitive subject of how long we have been in school. Get it? You've done enormous amounts of writing, though, right? You've done enormous amounts of writing. Why hasn't that prepared you to write well? Serious question. You've done enormous amounts of writing in your life. How is it possible that you can walk out of this campus and not write well? We weren't required to write well. I'm gonna make it more extreme just to be controversial. You haven't been required to write at all. Not what I'm obviously being intentionally provocative, right? You haven't done any writing that's real writing. Any of it, I would claim. And that's the big picture difficulty you have. Today, I want to talk a little bit about the big picture, and then I want to talk about some very specific things so that we can spend some time. โทษทีนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าอันไหนไม่เก็ตหรือว่าไม่แน่ใจว่าเขาหมายความว่าไงยกมือถามอาจารย์ได้เลยนะครับอาจารย์อยู่ตรงนี้เนาะหรือว่าเมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องว่าการที่เราไม่ได้เจอเนี่ยก็คือการไม่ได้เจอแบบว่าการเขียนแบบจริงๆการเขียนแบบจริงๆหมายความว่าการเขียนที่มีคนจ่ายเงินให้เราอะครับนะครับก็คือไม่ได้การเขียนในโลกแห่งความเป็นจริงนะโอเคอาจารย์ไม่กลัวละเชิญต่อเลยครับ
working on specific techniques, literally I have exercises in this handout so that by the time you leave today, you'll have actually done some specific things that you can walk out tomorrow and do differently with your writing. But I want to spend a moment on the big picture stuff. You've been writing and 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 writing. But it's not real for a couple of reasons. This is the one I'm going to be most aggravating about. When I work with writers of almost all sorts, there's usually 4 characteristics of their writing that matter. They need their writing to be clear, organized, persuasive. The bottom 2 are not very interesting, a little bit, but the top one is valuable. When you leave as a student, whether you're a professor or working outside the academy, the most important thing about your writing is that it be valuable. And I would argue that not only have you not learned how to do this, you've learned habits that work against your ability to make your writing valuable. Why? A lot of the writing we do is jargony and more to impress like either teachers or professors. The jargony part I don't worry about. One of the things I should tell you is that I spend a lot of time sort of not saying things that most people say. Most people say that if you're writing outside the academy, you shouldn't use jargon. That's just demonstrably false. It turns out there are certain ways that you use jargon that feel valuable to the readers, and certain ways you use it that destroys value. You need to learn how to use it in the way that feels valuable. To say just don't use it, that's just crazy. I mean, it's impossible. Here's the approach that I take to writing that it might be, I should introduce at this moment. Most of you have been taught things about writing that are what we call text-based. That is, somebody's given you advice about what your text should look like. They say something like, don't use jargon. Or they say something like, have a thesis sentence. Or they say something like, don't use passive verbs. All of these are ridiculous things to say. But the point is, they make sense to you, and they shouldn't, because they're rules about the text itself. That is, they're rules about what a text should look like. We think this is a fundamental misunderstanding of language. Anytime somebody tells you, let's give you advice about writing that's text-based, they say something like, keep your sentences short. I hope from now on in the back of your head you say, for which readers and what purpose? Because we think no advice about writing makes any sense unless you've clarified who's reading it and the function of the text. And you don't think that way. Somebody says to you, here's a good advice about writing. Don't have more than 6 sentences in a paragraph. You say, okay. And we want you to say, that doesn't make, not that that's wrong, it doesn't make any sense.
because you haven't told me which readers and what function. Here's what we teach. We teach, our specialty at the University of Chicago is what we call expert writing. That is, we work with people who are experts in the way they think about the world. I work with biochemists, neurobiologists, anthropologists, historians, lawyers, fill in the blank. They have one thing in common. They're experts in the way they think about the world. They deal with very complicated information, lots of subtlety, lots of nuance, lots of sophistication, lots of complexity, and they think at very high levels. They also write. Now, 99% of them write and think at the same time. That is, they use their writing process to help themselves to think. You do this. While you're writing your stuff, you're still thinking of your ideas. To help yourself do your thinking, you have to do your writing. You have to do this because the stuff you're thinking about is too damn complicated to just do it in your head. You should know that in classical rhetoric, that's an enormous mistake. I was taught in a classical model that says there are two separate functions. There's the thinking process and there's the writing process. As I constantly tell the story, I had a high school English teacher who said to me, Larry, there's two processes. There's thinking, there's writing. She said, you're not ready to write until you're done thinking. Miss Johnson. And she said, to enforce this, I'm going to make sure that when you turn in every essay you turn into me, you're going to turn in the outline that you use to do your thinking. This was not a problem. First I wrote the paper, then I wrote the outline, because it was inconceivable to me that you can just think and then do the writing. Well, almost everybody's like me. They think and write and write and think and think and write and write and think and write and write and think. Okay. This is a very good thing. And you should make sure that nothing I do today interferes with this process, because this is how you do your best thinking. But in the real world, not in school, in the real world, when you're done with this, you will have created a text. You will send that text to your readers. And in the real world, not the world you're in now, the function of that text is to cause readers to change what they think about the world. That's its job. It's to cause the readers to change what they think about the world. And whether or not it's valuable depends on whether or not the readers perceive that you have valuably changed what they think, or what they do, or how they decide. And I would be willing to bet that in your schooling years, you virtually never did that. Was that what your writing was for as a student? When you wrote a paper, did you fail the paper if you didn't change what the teacher thought about the world? Was that the test?
Was that how you got an A, B, C, D, or F? I'm getting a lot of those, like somebody here was saying, maybe, was it the test? Was it? All right, let's start in high school. When you were writing in high school, were you changing the way your teachers saw the world when you wrote those high school papers? How about college? Were you changing the way your instructors saw the world when you wrote those college papers? I mean, every once in a while I have somebody say, well, yeah, I mean, I had professors tell me that my work was so valuable to them. That was a lie? I mean, you know that. At least it was a lie in the sense of it didn't change what they thought. You know how I know it was a lie? Because if you had changed what they thought, they should have published your paper. Sometimes I have faculty say to me, oh, the student's writing is very helpful to me. I say, oh, yeah. They say, oh, yeah, I really do. I learn a lot. I say, yeah. I say, yeah. I say, then your student, reading your student stuff is part of your thinking process. Yeah. I say, okay, then how often do you go find student papers to read when you don't have to? And what's the answer? Never. All right. All right. What made your writing valuable to them? What created the value for them? Your writing didn't. What did? Ideas. Pardon me? Ideas. No. Here's what did. Oh, I mean, I offend people with this, but let me tell you. Here's what you did in school, and you're still doing it right now. You're writing a paper, I don't know, a couple of pages, 10 pages, 3 pages. You're attaching a $100 bill to it, and you're handing it to your instructor and saying, here, will you read this? Sure thing. You think that's not what's happening? Really? Seriously? Do you think that's not what's happening? This is what's happening. And people say, oh, it's so awful, Larry, that you talk about money. Now, let's say you go outside being a student. I'm not just talking about beyond the academy. Let's say you want to be a professor and you write an article. Is that what's going to happen? Whether you're a professor or a consultant or in any other kind of real-world operation, are you going to write something and hand $100 to your readers to read it? He's nodding his head. Is that what's going to happen? What's going to happen? Now, They don't have to read it. not only this, but it's more than that. What's going to happen? If you waste your time, they're going to make this. You want to get paid, right? Yes? No? Yeah. Do you? Forgive me, I won't pick on her. Do you want to get paid? Anybody here want to get paid? Here's what you're saying now. You're saying, here, you can read this, but you got to pay me first. You can't read this until you pay me. Pay me. And I have to tell you, you have 16, 18, 20 years of not doing that. You've never written anything, I would argue, at all. The problem is that doesn't just leave you neutral, that leaves you with terrible habits.
Why is it so hard for really smart people to write well? One of the reasons is they have 20 years of bad habits. The habit was they weren't writing to people who were doing this. What were they writing to? What were your teachers doing when you sent them papers? Were they using your papers to change the way they saw the world? What were they using your papers to do? Very roughly put, you have learned to write in what Wittgenstein would call a form of life in which your readers were paid to care about you. Your teachers read your stuff because they were paid to read it to find out about you. Well, he's handed in this new thing. I'm going to read this. Why? Because somebody's paying me to assess him. That's never going to happen again, right? Whether you're in the academy or not, nobody is ever going to be paid to care about you ever again. But because you guys are so successful, you are the best people in the world at student kind of writing. You're very good at it. Trouble is, that's not what you need to do afterwards, after school. As the director of the writing program here on campus, I often get asked about helping undergraduates make the transition from high school to college. We help them, it's not very difficult. Or I'm asked to help make undergraduate students make the transition from undergraduate to graduate school. We help them, it's not very difficult. What is really difficult is the transition from being in school to being out of school. Because this value issue suddenly dominates everything. And you've had 20 years of never having to deal with it. Never having to deal with it. So, that's the big picture hard part of it. As I said, we're going to talk about some specifics, but those specifics in my mind only make any sense inside this larger problem of what I've, stealing from Wittgenstein, called the form of life. You enter a different form of life. Language is a different activity. It's a different language game from being in school to being out of school. So I don't want to talk, we'll talk about text, but I only want to talk about it in terms of the language game of readers who need you to make your text valuable to them in their reading process. Because I'm claiming that's a different language game. All right, turn to the first page of your handout and let's get started looking at some specifics. So, on the first page, I've given you 3 instances of a text that's either by Roger Myerson or partially by Roger Myerson. Do you need a handout? Anybody else need a handout? Okay. Roger Myerson, whom some of you very well may know personally, I should say I don't. Really interesting writer. Here's 3 examples of his writing. One's from the Journal of Economic Theory. Number 2 is from the New York Times. And number 3 is from a journal called Journal of Conflict Resolution.
do me a favor, take a minute and just scan these quickly. You don't have to read them to figure out the content of it. Scan it and tell me some of the things that somebody would say about the differences in the writing between these three cases. One that's definitely inside the academy, the Journal of Economic Theory. One that's definitely outside the academy, the New York Times. And one that's sort of in the middle, the Journal of Conflict Resolution. Take a quick look at them. All right, now let's say somebody asks you the question, how are these texts different? And I hope now, for the rest of your life, you have a little voice in the back of your head that says, well, wait a minute, let's talk about readers and function, but let's imagine that you're not talking about that, and they won't let you talk about that. They're just saying, how are these texts as texts different? Point to something that's different between them, or that people would point out as different. First one is very descriptive. Descriptive. All right, how so? Give me an example of being descriptive. Yours looks like terms like expected action profile, and the conditional probability in the hyperplane. So he explains that kind of equation. Well, it's descriptive, but contrast that. Would you say that 3 is not descriptive? Or 2? To put this in perspective, imagine if President Obama named Democrats. Are they not describing there? Yeah, that was a description, that's true. All right, it's all right. So give me some other things that people would say, well, this is obviously different between these. The readers are different. The readers are different, for sure, and we're going to talk about that. Actually, the readers are in many ways quite similar, but we're going to talk about that. But I want to imagine what somebody who's just trying to describe the text would say. The frame of reference, the second is something that anyone could relate to. Okay, so when we say something, well, I'm obviously scared you by saying, won't say, oh my God, the first one has equations in it. You know, oh my God, that's obviously different. The first one has equations, the other ones don't use equations. Right, just to be textually simple. All right, notice some other things textual about this that are purely, we don't talk about things like describing, textual. The sentences in the second one are shorter. The sentences are literally shorter. Just look. Look at the first paragraph of number 2. See how many sentences there are there? 1, 2, 3, 4. There's 4 sentences in it. How about the same length in number 1? How many sentences does number 1 have? 2. How many sentences does number 3 have? 3. All right? So here's what somebody's going to tell you when you go out to work in a place that's not the academy.
they're going to say, oh my God, use short sentences. They will say that to you. Use short sentences. And they will point to this and say, look, these are shorter sentences. They won't ask the question, why are they shorter sentences? What is it about the readers that makes it shorter sentences? What do you think it is about the readers of the New York Times that makes it a good idea to use shorter sentences there? It is a good idea to use shorter sentences in general in a New York Times op-ed piece. Why? What do you suppose is true about the readers of the New York Times op-ed piece? That makes shorter sentences probably a good idea. They don't have so much time to read. What's the value to a reader of a New York Times op-ed piece? What makes it valuable to them? To get as much information in the shortest amount of time. Possibly, but that's probably not why most people read New York Times op-ed pieces. People say that. They say, oh yes, it's like, you know, I read it for the article, I read it for information. Probably not. Circumstances when they read, for example, in the train, that it's easier to make shorter sentences. One thing is they may not be sitting at their desk reading it. They're reading it on a train, someplace in the car, moving, walking, or something. So a longer sentence is going to demand their attention for milliseconds longer. That's actually kind of awkward and that kind of. But the other thing is why what value do they get out of it? Op-ed is an opinion-based piece. A lot of times people don't really know how to interpret like what's going on in Ukraine, so they want to think about it from different perspectives. So, and it's an interesting point, right? What's the difference between reading an op-ed piece and reading a hard news piece? I mean, I would just go back to saying that one is purely supposed to inform, whereas the other is supposed to present. And what? Present and what? First, Entertain. And if you think that's not the case, talk to the editors of the New York Times. Why do people watch television or listen to radio that have people, we bemoan it all the time. Oh, why do people listen to these demagogic journalists who are just spouting their opinions? Why are they listening to Rush Limbaugh and Rachel Maddow? Why don't they just get objective journalism? Well, why don't they? You can't watch it at 11 o'clock at night. Because it's more fun. Come on. I have lots of colleagues who come to me, Roger's not one of them, trying to get stuff published in the New York Times. And the first thing I say to them is, the New York Times is not going to publish this because nobody's going to read it. And they say, but people are interested in this. Everybody's interested in the Ukraine right now. Everybody's interested in this. But this is boring. And then what do you suppose they do? They look at me. And they say, well, I can't be responsible for the fact that people aren't rigorous in their thinking. But why the short sentence entertaining more people? Why do you think? Because people are able to judge if that contents are boring or not. Yeah, see, this is the mistake you're making. Because what I do for a living is not
think about the relationship between the writer and the world, or the text and the world. My job is to think about how readers read. You're thinking about content. I'm thinking about closer to somebody standing in a subway and the process that's actually going on in their cognitive processing to do this. And you know what happens? When we read, we're using all kinds of cognitive processing to use this text to think about the world. And what happens when you interfere with the cognitive process? When the text makes it hard to do the process. What happens to readers when there's something about the text that makes it interfering with the reading process? What do you suppose readers do? I can tell you what they do. The first thing is they slow down. The second thing is they don't understand. The third thing is they get annoyed. And the fourth thing is they stop. And I got all kinds of people in your position who say, well, that's not my responsibility. Isn't it their job to read? When they're teachers, you've been writing ineffectively, and your readers haven't put it down. Why not? Because you were paying them to read it. When that stops happening, now your job is to make sure that process is valuable for the reader all the time. And you've never had to do that before. You've never had to make the reading process feel valuable for the readers as they go. Now, in the first one, Roger Myerson can write a big, long sentence which doesn't feel valuable to the readers until they get to the end of the sentence. He writes a lot of sentences where the value to the reader appears at the end of the sentence, and he can take him 3 or 4 lines to get there. And when he's writing in the Journal of Economic Theory, he can do that because his readers will get to the end of that sentence. But when you're writing in the New York Times, you can't. They won't get there. They won't get there. Does it mean you have to write short sentences in the New York Times? No. You can write very, very long sentences in the New York Times and be very successful. But you have to know how to make then parts of sentences feel valuable to readers before they get to the end. You can't have the value sitting just at the end because they won't get there. But doesn't that mean that you should always write short sentences? No. Sure. No. Why not? It's a great question. It's a great question. There's several reasons for it. One of them is that in English, and it's true of lots of other languages too, the end of a sentence has what we call a stress position. That is, ending of sentences have extra stress compared to the rest of the sentence. Quite surprising to people who've been told the beginning of the sentence is where readers paid the most attention. It's not true. It's actually they pay attention at the end of the sentence. All right? Well, this would say, well, then I should use lots of short sentences. But think about it. Let's say one version of it has 6 of these. Another version has 3.
Can you feel a difference? This one is saying to readers, hey readers, there's 6 really important things I want you to notice in this passage. This one says, hey readers, there's 3. Well, imagine if this goes on for several pages. Pretty soon, you say, this is important, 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 this is important. And pretty soon, nothing is important. What you know how to do when you command longer English sentences is you know how to have smaller moments of importance. Forgive me for quoting a very long sentence, but this is a famous sentence, and it was given in a speech, but it shows what I mean here. It's the last sentence of Lincoln's second inaugural. With malice toward none, with charity for all, with firmness in the right, as God gives us to see the right, let us strive on to finish the work we are in, to bind up the nation's wounds, to care for him who shall have borne the battle, and for his widow and orphan, to do all which shall achieve and cherish a just and lasting peace among ourselves and with all nations. Well, the end of that whole thing is peace among ourselves and with all nations. And he wants that to get the most stress. But along the way, he's manipulated the sentence so that other things have lesser sense, lesser stress building to that. So, sorry, that wasn't actually on the agenda. It's a great question. The point I'm trying to make is not that there's all kinds of cool language techniques that you don't know and can learn. Wow, that's really not it. My point is you already know everything you need to know about English language technique, but you haven't been trained in how to think about how to use that technique to create value. You know what you've been trained in? You've been trained in how to use language to reveal what's in your mind or what your abilities are. You've been trained to use language to demonstrate to your teachers, here's what I know and here's what I can do. And those are the habits you have. You know the techniques, I promise you. It's a question of redeploying them to doing a different function, to live in a different language game afterwards. Notice some other things about the text differences. Notice that not only in the second one, the sentences are shorter. They don't need to be shorter, but it's smart to make them shorter because you have to have higher language skills to make longer sentences valuable. Notice in the second paragraph, the writers are doing something that some of you may have been told is against the rule. You notice they start a sentence with because in the second paragraph? You ever been told you shouldn't start a sentence with because? You notice in the second line from the bottom, they start a sentence with and. You ever been told you shouldn't start a sentence with and? How would you account for the fact that they do it? They start a sentence with because, they start a sentence with and. If you've been told, oh, you shouldn't do that, there's a rule against that. And you just saw some very respectable people doing it. How do people usually account for that? I see it because at the beginning of the sentence, I know I'm going to learn something. Oh, all right. No. It's a very good thing. It's a very good thing to do it.
I'm saying you've all been told that you shouldn't do this. Imagine you went back to the teacher who said, you told me I shouldn't do it, but look. What would that teacher say? Do you think? When the New York Times pays you, you do it. The teacher says one of two things. One is, oh, that's the New York Times. They don't follow the rules there. Or they do this thing like, when you're important enough and powerful enough, then you get to do it. I tell you, both of this is one of the things I'm getting at. You've been taught a whole lot of rules about texts that are nonsense. There is no such rule that you start a sentence with because, or you shouldn't start a sentence with and. There is no such rule that you shouldn't split infinitives. There is no such rule that you shouldn't use passive verbs. Go down the line, almost no matter what you've been told about writing is wrong, as if they say a rule. The big exception is spelling. Keep spelling. You know? Other than that, these are crazy. People say, well, I'm being hyperbolic, but my mentor, the guy who started the writing program at the University of Chicago, in 1979 wrote a wonderful article for the Journal of English Teachers, college English teachers. And he said, all these rules your people are teaching, stop teaching them because they're not rules. They said, when actual readers read text to think about the world, none of these rules make any difference. It's a brilliant article, 15-page long. And in the last paragraph he says, okay, did you get the joke? This article has more than 100 errors in it. More than 100. And he says to his readers, how many did you notice while you were reading? Errors. And the answer was, I didn't notice any of them. Because they're not errors. They didn't notice them because they were actually reading a text to think about the world. But once they read that paragraph, what do you suppose they all did? They got their red pens out, they went back to the beginning and said, oh, there's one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 . And one great sentence, one sentence has 7 errors in it. He and I helped him with this. We had so much fun, writing these sentences. It has 7 errors in it, including the fact that the verb is the subject singular and the verb is plural. Like a basic rule, right? Nobody noticed. There's no such rule. For me, language is not rule following. It's controlling the reading process. It's understanding how readers read, when I was saying to you, and there's lots of times when a singular subject and a plural verb works better for readers. All of these rules don't make sense to me because they're not rules, they're techniques. Language is a technique for controlling a reader's reading process. And if you're sitting there looking at your text, not thinking about readers, but thinking about rules, you're probably writing badly. Because you just kind of got it wrong, I think, what language is for. So if we looked at this stuff, the reason I gave you these passages is to say, here's what people normally say about shifting from the academy to not in the academy. They say you have to do things like stop using equations. That's the jargon thing. They say stop using jargon. They say make your sentences shorter. They say all kinds of things that have to do with
textual characteristics. I'm here to say none of that's actually what's at stake. What's at stake and what is in fact the same about these three texts is that they all create value for their readers. Roger Myerson in all three of these instances is creating value for the reading process. He's making it valuable for people to read it. How? There's lots of techniques. I want to talk about one that goes to the next page. Look at the beginnings. Now, this is the openings of these articles. Tell me what these have in common. I'm sorry, it's page 3 on the numeration. 1, this paper develops some fundamental mathematical tools for analyzing games with a very large number of players, such as the games played by voters in a large election. Now go to 2. However the current crisis over Crimea finally ends, Ukraine will still be left with a crisis of its own politics. 3. Management consultants have many theories of leaderships. I'm going to go to the second sentence here. Leaders are often glorified as visionary strategic planners who set the course with bold, insightful decisions. But Xenophon gives us a different view. What do these things have in common? There's a lot of differences between them. Can you see anything that they have in common? Actually, I'll tell you what they have in common. You tell me how they're doing it. Each one of them is making the reading valuable for the reader. How? Sets up what the rest of the page is going to be about, so you know whether it's valuable to you. No, but thank God you said that. No, I mean, this is so important. I know you said that, but it's crucial. You ever heard something, you said it tells what the paper will be about. Sorry about my handwriting. That's what you said. You ever heard advice like, tell them what you're going to tell them, tell them what you told them. This is not a source of value. Why not? Imagine this. Can you imagine in a first sentence telling you, this paper is going to be about X, and for you to decide, I don't care about X. I don't care. It's of no value to me to know anything about X. Then what are you going to do? People look at me like, oh my God. And the first thought is, you want me to lie? You want me to cheat? You want me to use rhetoric or something to sell this stuff? And they look at me like that's all
wrong. That's all morally wrong. It's kind of slimy. People say, shouldn't that be what writing is about? They say, isn't that what writing is? Isn't writing to be about something? Yes? No? Is that what you do in your papers? When you write a paper, do you describe something? Is that what you do in a paper? Is that what professional academics do? Is that what professional academic papers do? Do they describe things? Is that their function? No, you'll hear at least the next thing is they make arguments. So they argue. So there'd be a difference, which is what the paper will argue. Can you feel that those might be different? One says, here's what my paper will be about. Another says, here's what my paper will argue. My paper will argue that. For example, my paper will argue that cultural constructions are dynamic. As opposed to saying, this paper is about cultural constructions. Those are different. Pardon me? Okay. But is that what academics do? Do they persuade? Do they make arguments? Professional academics in their published work. Is that what they do? What do they do? What do 98% of academic papers do? They have a question and they answer them. Say again? They have a question and they want to answer. That's better. Can you see how different that is? The opening tells us what question the paper will answer. Can you see a difference between these three? Can you feel a difference between these three? What's the difference? What's the difference? In some sense, everything I do, my entire career is summed up. That's why forgive me for jumping on this one thing, but everything I teach is summed up in these three. Everything. The latter assumes there's a problem. So we'll put numbers on them just so we can talk about it, make sure we're clear on that. What's the difference? That's one way to put it. In your own words, describe the difference between these three. One allows the reader to think. All right. I would say this way. This one for sure makes room for the reader. You know what would be even better in this one? What if this says,
it tells, whoops, I should say tell us, tells you what question you have that the paper will answer. Now do you see a difference? What about this one? Tells us what the paper will be about. There's no place for a reader there. The reader has no role. The only person with a role here is the writer. The writer is going to talk about the world. The writer will talk about the world. Writing about the world tells what the paper is about. See that? There is no space for a function for the reader here except one function, which is the teacher's function, which is show me what you know about this thing. Show me how much you know about it. And if you pay me, I'll read it and I'll give you my judgment about what you know. But there's no other value embedded in that language. So how is Roger Myerson shifting more toward this? Roger doesn't just do this. Look at the very first one. What does he say at the beginning that's not just, here's what this is about? Point me to a word in the first sentence that says, this is not just about. This is actually valuable. How about that one? Tools. What's the difference between the word tools and the word ideas? He says tools. Tools implies purpose, use, and value. Ideas does not. The word tools, right there, is extremely important in conveying to a reader's, this has a function for you. You're going to be able to use this. When was the last time you used the word tool in any of your writing? You would have said ideas, concepts. Roger Myerson's a very good writer. Right? How about methods? Methods, not quite as good as tools. But what's really good about this one isn't the first sentence, it's the next one. In such games, it is unrealistic to assume that every player knows all the other players in the game. Instead, a more realistic model should admit some uncertainty about the number of players in the game. What's that sentence doing there? Is it describing? You could say it's describing, but what is it describing? That they go from unrealistic to realistic cases. What's it describing? This is a trick question. What is it describing? He says, it is unrealistic to assume that every player knows all the other players in the game. People that do that. Pardon me? There are people that do that. There are people who do that. There are people who assume exactly that. Who are these people? Other pedants. His readers.
You know what academic papers mostly do? They look their readers in the eye and say, I know what you think, and you're wrong. You know what Roger's just done in this sentence? He said, hey, readers of the Journal of Economic Theory, I know what you think, and it's unrealistic, which is polite term for what? You're wrong. Worse, you're generating bad ideas and models because you're wrong in what you're assuming. You shouldn't assume it anymore. Stop assuming it. This is not, as it were, about the world. This is about his readers. He's describing his readers. He's saying to them, hey, readers, this question you actually don't have, but you ought to have. Can you see how that creates the value for his work? And it's, forgive me, but it's not just a matter of interesting. Some people say, well, it's more interesting if you're confrontational. It's not just interesting, believe me. There's a lot of people who don't like confrontation and they don't want to argue. But when an academic's professional job is to be right about this stuff, and somebody looks them in the eye and says, hey, it's your job to be right about this, and you say, yeah, it is, and you're wrong, you have to listen. It's like going to medical doctors and the medic saying to medical doctors, hey, medical doctors, you're treating this disease with this drug, right? Doctor says, yes. Stop! You're killing people! You got to pay attention to that. Value. He's creating value. That's what he's doing. For specific readers, right? This notion, oh my God, people get told, okay, when you go outside the academy, you should write as though you're writing to sixth graders. Oh my God, don't. You know who you have to write to? Your readers. And you know what you have to know about them? What they value. Do not write to sixth graders. Your job is not to reveal your head. Your job is to change their heads. You need to know what they think, and you crucially need to know what they value. So, we'll come back to the New York Times one. Go down to the third one. Management consultants have many theories of leadership. Leaders are often glorified as visionary strategic planners who set the course with bold, insightful decisions, but Xenophon gives us a different view. What's Roger doing there? What's he doing there? What's the function of this opening, do you think? Speaking to readers who are management consultants. Yeah. And what's he doing with these people who are management consultants? Telling them that their theory is wrong. Right. He's looking them in the eye and saying, I know what you think. You think leaders are glorified as visionary strategic planners. And then what is the significance of saying Xenophon gives a different view? It's a polite way of saying what? That I have a better idea. You're wrong. It's a polite way of saying you're wrong. It's just the jargon. It's the code for you're wrong. And why does he open with talking about what management consultants think? Why would he talk about them? Because they're the people who read the Journal of Conflict Resolution.
See what I mean? This isn't determined by the world at all. It's determined by his readers. This is being driven by his sense of his readers and how to create value for them. Now, I should be clear, outside the academy, it's less common to say to your readers, I know what you think and you're wrong. Inside the academy, 95% of most academic writing does that. It says to, that's an exaggeration, 85% of academic writing does that. You say to your readers, I know what you think and you're wrong. We have very polite ways of saying it. We have all this kind of coding language for it, but that's what we mostly do. Outside the academy, it turns out problems, value is much more diverse. Sometimes you say to your readers, I know what you think and you're wrong. Sometimes you say to your readers, I know what's valuable to you, and I can do that. I know what you need, and this text can provide that. But you open with what they need, not here's what the text is going to be about. Because if you open with here's what the text is going to be about, you run the risk of them saying, I don't care about that. Because they may not see the value of that. Professor, I'm reading the second paragraph. Yeah. And I'm trying to find the sentence Right. which says you are wrong. Right. And So what's how is he creating value in this one? However the current crisis over Crimea finally ends, Ukraine will be still left with a crisis of its own politics. A crisis that Russia sees as a pretext to annex Crimea and would invite further intervention in Ukraine unless it is immediately addressed. It means there's another crisis that we have to think about, even though we're thinking about a different crisis. Why does this create value? There's a little bit, by the way, there is a little bit of it, I know what you think and you're wrong. The hint of that is here. The origin of the current emergency, in fact, lie in the failure of Ukraine's political institutions to accomplish two fundamental tasks, but that's really, it's only faint and not important. What's creating value for people? Why would people continue to read this? What would be the value in it to them? Imagine if I wrote it this way. However this current situation in Crimea resolves, Ukraine will still be left with a situation of its own. A situation that involves Russia in its relationship to Crimea, and it would have further implications for the Ukraine. 90% of the readers of it would put it down. Why? There's no sense of urgency in that text. And why do words like crisis, seized, Russia seizing, Russia seizes, right? Why does it create a sense of urgency in our reading of it? Those words are kind of active. Pardon me? Those words are kind of active. Yeah, but they're not just that. You're right. You're absolutely right about that. We value reading about bad stuff. You laugh? You think you don't? Look at the newspaper tomorrow.
what's the headline gonna be? Is it gonna be something good happened? How about this? Headline in the newspaper. Yesterday, nothing changed. How about this? Go to a movie the next time. You imagine walking into a movie, and imagine sitting down in a movie theater and having the first 5 minutes of the movie say, see these people? They're very content. They're fine. And for the next hour and a half, they're going to stay fine. And we're going to show you the details of their contentedness. You going to watch that movie? You going to watch it? No! Why not? Is it not true? Do you not want to understand people? How come people don't want to watch it? How come you don't want to watch it? It's not entertaining. You want people to read your op-ed pieces in the New York Times? Better entertain them. That's the case. That's just the case. Turns out there's lots of different ways to entertain people, but the most obvious one is to say, oh my God, oh my God, oh my God, something's wrong, oh my God. That's what draws our attention. That's what we value when we read. Now, is that a bad thing? I don't know, maybe it is. But it's the truth. People, when they're looking for entertainment, are drawn to conflict, tension, trouble. And we find it entertaining. Roger Myerson understands that. He doesn't begin this by saying, this will be an op-ed piece about the Ukraine and will contain suggestions for future policy in Ukraine. Because if he wrote that sentence, nobody would read the second sentence. Not nobody, but very few people in his audience would read the second sentence. So such as breaking news like airplane crash, so in your sense, I mean, your lecture, would it be valuable in terms of in the context of New York Times? Breaking news, airplane crash. Have you ever heard breaking news, airplane landed safely? Right? We are drawn. The New York Times is a mass media. It has to have lots and lots of people looking at it, but the crucial point I'm trying to make is that one of the crucial values we get from the New York Times is actually entertainment, or at least distraction. So we want to be distracted. We pick up the New York Times, we want to be distracted. Do we want to get information? Well, the people who read the New York Times want to feel better than the people who read USA Today. They want to feel better about themselves. This is true, right? Now, are they better? I leave that to you to judge, but I promise you they want to feel better about it. This sounds to people like I'm being corrosively cynical. And I have to say, I don't think so. I deal with language as a relationship among people. You guys have been taught to deal with language as a way of revealing what you think. And I think you're just
Wrong. Language is social. It's actually a relationship between you and other people. So for me, when I want to talk about language, I need to talk about the other people, not just about you. Because there's other people, to me, always in the equation. So, the first thing I wanted to talk about today, and we're basically done now, is one of the things when you're writing either inside the academy or outside the academy, you need to look at the patterns of your writing where what you're doing is just demonstrating. Say, I know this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 . Here's how I know it. Here's my method of thinking. Here's this. Just turn that off and be thinking from the โอเคนะครับตรงนี้อาจารย์อยากให้ทุกคนฟังให้ดีนะตรงนี้อาจารย์อยากให้ทุกคนฟังให้ดีนะครับเป็นจุดเริ่มที่พวกเราจะได้เอาไปเขียนกันในโฮมเวิร์กรอบนี้นะครับ first sentence of the reader's value. What's making it valuable for them? Why are they reading it? They're not getting paid to read it. Therefore, from the first sentence, you've got to be describing not what you think, but what they think. How they engage this. And you've been taught to do the opposite of that. Now here's a small technique for doing that I promise I'd not just be at the realm of the ethereal, but would be specific. Turn all the way up to page I'm going to skip a bunch of pages. Turn up to page well, let's pause at page 8, and then I'm going to move on to something else. Here's a classic mistake, 1A, this happens to be a lawyer, but a lawyer is a well-trained academic who's trying to write to a client. We won't go through the whole thing, but this is the opening sentence. The following discussion outlines obligations concerning payments of overtime to the Federal Fair Labor Standards Act and the applicable regulations. Forgive me for once again for coming back to tell what the paper's about, but that's what the writer thought he was doing. It happened to be a he. He said, I'm telling the client what this is about. This is about obligations concerning payments of overtime under Federal Fair Labor Standards Act. Now the comparison might be unfair, but look at the first sentence of the second one, 1B. Dear client, you've asked whether the new federal wage and hours laws will affect your obligation to pay overtime and provide compensatory time to your employees. Can you see the difference? It's shocking, right? It's just shocking. Now, sometimes people who write 1A say, but doesn't the client know that they asked that question? Well, what do you think about that? The lawyer who writes 1A says to me, but the client knows what question they asked. Well, they might have forgotten, and that makes sense in this sense. I mean, clients sitting at the desk reading text after text after text after text picks this one up and doesn't remember necessarily what this one was about. But there's a way bigger issue here. Do you know how many texts clients have read from lawyers that were useless? Utterly, completely useless, and the client paid for the privilege of reading it. And it was useless for them. So here's another message I have for you. Your readers do not trust you. They don't trust you. They think you're going to waste their time.
They think you're going to create stuff that's not valuable for them. They do not trust you, and you've spent 20 years with readers who trusted you. You spent 20 years writing to readers who are going to read everything you wrote. And you've gotten used to the idea that whatever you write, your reader's just going to read. I can't tell you how wrong that is. And philosophically, I think it's a gigantic mistake. Language is a relationship between people. You need to think about them, I would argue, from the beginning. 1B signals to the reader that from the beginning, I have you in mind, and this is about what's going to be valuable for you. So let me give you a more subtle example of that. If you turn to page 9 for a moment. Top of page 9, we'll just use the first two sentences. The dog chased the cat and the cat was chased by the dog. And I apologize to anybody who's heard me talk about this. I use these sentences a lot. Which of those sentences is more clear and concise? The dog chased the cat or the cat was chased by the dog? One? No. It depends. And I'm going back to what I opened with. When you try to make a decision about any piece of writing, your first question should be what? Who the writer cares about. Who's reading it? Most of you would think the first sentence is more concise because you've been taught formal rules. Two rules you would come into play, right? You'd say, what about sentence 1 versus sentence 2? It's shorter, and some of you have been taught you should use active verbs and not passive verbs. Daylight nonsense. Clear nonsense. It is absurd to say that 1 is more clear or more concise than 2. What about the readers? Does it depend on readers? And what about the readers does it depend on? Say it? If they care about the cat or if they care about the dog. Why would that make any difference? You're right. She's absolutely right. But other people would say, what difference does that make? One sentence is still shorter. It makes it more concise. They're wrong. Why? Because the way English works, the subject of the sentence is what we call the focus of the sentence. It's what the sentence is about. The first sentence is about what? The dog. The second sentence is about what? The cat. What if the reader wants to think about the cat? And they read the first sentence. The dog chased the cat. Why is it not concise for them? They want to think about the cat. I'm thinking about the cat, the cat, the cat, the cat. That's what I care about. That's what I value. I want to think about the cat. And I read a sentence about a dog. What do I have to do cognitively? I have to flip it. I have to process it twice. First, I process it as a sentence about a dog, and I don't care about the dog. So I have to process the sentence again, making it into a sentence that's something I care about. It takes me longer to read it and understand it, and to us, that's what concision is. Concision isn't the number of words on the page, it's how long it takes readers to process what's on the page. You know what I mean? You got to put readers in the equation all the time. But didn't you also say the stress of the sentence happens at the end? This is great. So, here's how English works. It has
This is an vast oversimplification, but it works like this. There's the focus of the sentence, and then there's a stress position in the sentence. The focus is invisible to us, but hugely important. It tells us what the sentence is about. Then we process everything else in the sentence in terms of that focus. So in the first one, the dog chased the cat, we take all the chasing in the cat and we refer it back to the dog, and then we think, I don't care about the dog. So we have to process it into being focused on the cat. But this focus position, once we get it, we actually then don't attend to it. It's not visible to us. What's more visible to us is what comes in the end of the sentence, which is what we call the stress position. So your point's really beautifully taken. It turns out these two parts of a sentence have very different functions for readers. Your job is, of course, to control both parts for readers. And if you're curious about how this จุดนี้ขอให้ทุกคนฟังเพิ่มนะครับจุดนี้จุดสำคัญเหมือนกันนะ works, well, let me give you an example real quick of how to do it. Turn now to page, turn up to page 11. I'm going to read this out loud. I'd like you to just underline the subjects of the sentences, because in English, 4 times out of 5, there's plenty of exceptions, but 4 times out of 5, the focus is just the subject of the sentence. The subject is just what the sentence is about. So, for example, in recent years, several attempts have been made to discover an overall structural pattern in the book of Amos. What's the subject of that sentence? Anybody? Several attempts? Underline several attempts. Everybody on the same page with me? All right, underline several attempts, that's the subject. Certainly inspired by the burgeoning interest in literary approaches to the Bible, these studies have divided Amos into a relatively small number of extended sections. Underline these studies, that's the subject of that sentence. A comparison of these studies, however, soon reveals considerable diversity among them. Comparison of the studies is the subject, underline that. Thus, to look no further than the authors mentioned in footnote 1, the following divergent analyses of chapter 3 to 6 have been proposed. Underline the following divergent analyses. Only one more paragraph. The only points these scholars are all agreed on are that 5.1 begins a new section, although I shall argue below that it does not, and 6.14 closes a section which has long been recognized. So we have the only points these scholars are all agreed on. All of that is the subject of the sentence are. 2 things to note. First, can you see how the writer is constructing a problem? Can you see how he's looking at his reader's eyes and saying you're wrong? Do you see the language where he's doing that? Several attempts have been made to discover an overall structure, certainly inspired by interest in literary approaches, each of which, in parentheses, it is claimed. Can you see the force of that? It is claimed. What does that mean? That means it's wrong. And then he says, a comparison of these studies, however, soon reveals considerable diversity among them. What he's doing is he's looking into his reader's eyes and saying, I know what you think about the book of Amos, and you're wrong. But now turn to the next page. Now I'd like you to underline the subjects as I go through here. Does the book of Amos have an overall structural pattern? How should such a pattern be characterized? How does its presence or absence shape the text? So the subjects were the book of Amos, such a pattern,
its presence or absence. Recently, the book of Amos has been considered to be divided into blah, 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 blah. The subject was the book of Amos. Keep underlining. The sections and their interrelations then reveal an essential structure. Underline the sections and their interrelations. However, the nature or even the existence of an overall pattern is not clear. The subject is the nature or even the existence of an overall pattern. All that's the subject. Next sentence, the book has been divided according to quite different schemes. The book is the subject. We're going to do one more. 1C. Same thing. I want you to go through and underline the subjects. Does the book of Amos have an overall structural pattern? Subject was book of Amos. How should we characterize such a pattern? Subject was we. How is our interpretation of the text shaped by such a pattern? Subject was our interpretation of the text. In the past decades, our readings of scriptural texts have come to be increasingly influenced by literary approach to the Bible. Subject was our readings of scriptural texts. In the case of the book of Amos, we've been made aware that the text is divided. Subject was we. Last sentence, we have come to see a unity and connectedness in the book that was previously neglected. Subject was we. Next one, but is what we see really there? Subject was we. So you got 3 different versions of this paragraph, this opening. Which one's best? Last one? No. God. Which one's best? No. I apparently have failed in my goal today. I said, from now on, when anybody asks you about a text, you should say what? Who's reading it and what's its function? You were trying to answer the question without knowing who the readers were. Some readers would prefer 1. Some readers would prefer 2. Some readers would prefer 3. Depends on what they want to focus on in their thinking. The first one is focused on what? What's the first one focused on? Look at those subjects. What are those subjects referring to? Studies of the book of Amos. Number 2, what's that focused on? The book of Amos. What's 3 focused on? Readers of the book of Amos. See the difference? Sometimes people pay me stupid amounts of money to fly to often wonderful cities, walk in and sit down with them and make them take their pen out and underline the subjects of their sentences. Because they're saying to me, my readers don't find this valuable, or I can't get this published, or I can't get promoted, or I can't get whatever. And we sit down and we take out a pencil and we underline the subjects of their sentences. And I can say, do your readers care about this? And they say, no. I say, okay. We can fix this. We're going to figure out what your readers care about, what they want to focus on, and we're going to put that in the subject position. Why do smart people not know this? You are all very smart people. I'll end again, because you've been trained to think that your writing is about showing what you think and what you care about. Because in school, that's what its function was.
And the hardest transition I know of is to stop your habits of thinking of writing as revealing yourself. That's not going to happen anymore. Okay, I'm sorry I've held you late. Good luck, guys. At the end of this handout, you'll see some exercises that I encourage you to do in terms ofโอเคครับทุกคนยังอยู่กับอาจารย์ไหมถ้าใครอยู่กับอาจารย์แล้วยกมือขึ้นให้อาจารย์หน่อยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่ยังอยู่นะครับ20คนที่เหลือรอดจากชีวิตนี้จากคลาสนี้นะครับขอบคุณนะครับถ้าใครเก็บรายละเอียดจากวิดีโออันนี้ได้จะเห็นเป็นpoint นะครับpoint หลักๆที่เขาต้องการให้มองเห็นก็คือว่ารูปแบบในการเขียนไม่กำหนดเป็นกฎตายตัวนะครับแต่สิ่งที่เขาจะให้ก็คือเทคนิคเนี่ยมีความสำคัญมากในการเขียนซึ่งเทคนิคเนี่ยจะมองไปสู่ช่วยให้เราเขียนสำหรับคนอ่านได้ง่ายขึ้นงั้นสิ่งที่เราเคยเทรนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับว่าเราเขียนเพื่ออธิบายว่าเรารู้อะไรในความเป็นจริงบนโลกนี้เขาไม่ได้แคร์ว่าเรารู้อะไรสิ่งที่คนจะอ่านก็คือว่าอะไรที่มี value ต่อผู้อ่านเท่านั้นนะครับงั้นสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราเขียนนะครับก็เป็นการบ้านเนอะอย่าลืมไปทำอยู่ในวีค4 homework นะครับใครที่ไปทำตัว in class activity ไปผิดไปตอบใน homework ไปเปลี่ยนด้วยนะครับสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราไปดูนะครับเพิ่มเติมก็คือสิ่งที่เราขยายจาก goal ของเราอะไรคือ goal ของพวกเราความหมายของ short term goal คืออาจารย์ขึ้นไว้ให้แล้วเนาะเป็นสิ่งที่ achieve to soon ได้นะครับ in 2 weeks หรือ in few months แล้วก็อะไรคือเป็น long term goal ครับอะไรที่มันเป็นใน 1 year 5 year หรือโตขึ้นกว่านี้นะครับอาจารย์อยากได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่250 บท250 คำนะใช้ฟอนต์ไซส์16 point นะครับแต่ขอให้ส่งเป็น PDF นะใคร at least นะครับ250ใครมากกว่า250ได้ไม่ว่านะครับเหมือนเดิมอันนี้เขียนให้อาจารย์อ่านนะครับกำหนดเลยเขียนให้อาจารย์อ่านงั้นสิ่งที่เราจะต้องการตอบหรือ convince ให้อาจารย์อ่านเนี่ยก็คือโกของเราคืออะไรช็อตโกของเราคืออะไรลองเทอมโกคืออะไรแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของในช็อตเทอมโกและลองเทอมโกของเรานะครับลองดูลองเขียนออกมานะครับใช้เทคนิคที่อาจารย์สอนแต่คลาสเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการย่อยมันออกมาเขียนดราฟมันออกมาแพลนนิ่งมันออกมานะครับแล้วก็ค่อยแตกทีละจุดนะครับมันก็ช่วยให้เราเขียนงานได้ง่ายขึ้นนะถ้าสมมุติว่าใครอยากใส่รูปให้มันเห็นได้ชัดเจนขึ้นใส่มาได้เลยครับอาจารย์ไม่ว่านะแต่ wording ยัง250อยู่นะครับขั้นต่ำ250นะครับไม่ใช่หมายถึงว่าขั้นสูงนะขั้นต่ำ250นะแล้วก็แต่ละวีคต่อไปครับมันก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นนะอย่าลืมนะครับคลาสเราเหมือนที่อาจารย์จะพยายามให้เราเป็นก็คือเราจะเป็น practice กันค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนเดิมครับอาจารย์ไม่ได้แคร์เรื่องแกมม่ามากแต่อย่าให้ผิดเยอะนะครับใช้เครื่องมือที่อาจารย์เล่าไปในวีคก่อนๆนะเอาเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็อยากให้ฝึกฝนครับเพราะว่ายิ่งเราฝึกฝนเราก็ยิ่งเก่งขึ้นเราก็จะยิ่งทำจะยิ่งดีขึ้นครับถ้าใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมส่งไลน์มาหาอาจารย์ส่วนตัวได้เลยครับหรือถ้าใครอยากหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอาจารย์คิดว่าดีครับแนะนำนะครับแล้วก็พยายามเขียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็เข้าใจทำความหมายของมันให้ได้มากที่สุดครับโอเคมีใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ยส่งเหมือนเดิมครับก็คือก่อนคลาสหน้าที่เราจะเจอกันนะครับผมโอเคไหม
ถ้าทุกคนโอเคแล้วขอให้ยกมือขึ้นครับโอเคขอบคุณมากนะครับอาจารย์รู้ว่าวิชาอาจารย์อาจจะน่าเบื่อไปนะครับผมต้องขอโทษด้วยถ้ามีใครอยากให้อาจารย์เสริมอะไรหรือว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ปรับวิธีการแบบไหนบอกอาจารย์ไลน์ส่วนตัวมาหาอาจารย์ก็ได้หรืออีเมลมาหาอาจารย์ก็ได้นะครับหรือทิ้งโน้ตไว้ในตัว Google Classroom ก็ได้นะครับอาจารย์จะพยายามปรับให้พวกเราไม่น่าเบื่อในแต่ละคลาสนะครับอาจารย์จะพยายามให้มีที่อาจารย์พูดด้วยแล้วก็มีวิดีโอด้วยแล้วก็มีแอคทิวิตี้ด้วยครับจะได้ไม่น่าเบื่อไปอาจารย์พยายามนะครับผมโอเคสู้ๆนะครับทุกคนรู้ว่างานเยอะนะครับแต่ก็สู้ๆนะครับฝึกฝนจะได้เก่งกาจขึ้นนะครับโอเคงั้นวันนี้เราขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็ไลน์มาหาอาจารย์ได้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ยังอยู่รอดชีวิตให้อาจารย์ถึงทุกวันนี้ถึงตอนนี้โอเคสวัสดีครับโชคดีครับทุกคนสวัสดีครับ